kapsat na kay Panginoon o may tayo. Di ba, panagbitahan ito magtatang malam. Kumatiwan ni Karalan, iti tunggal may sa, duhaw tayo di pamakawan, isang wala na ako. Shout to the name of Jesus. Let's pray. Jesus, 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 ang aming sa dulangin. Balik tayo iti sa doon ng mo, king ka, iti ang aming panakabalin, king ka, iti ang aming panagdayaw. Nagyaman kami iti ang ito mga sumpay, impay mo kata kami iti barong isa. Wala magdayaw, nagyaman kami iti tiyempo man na ito yung dito ko na kami nga at dapat silipiyag niyo sa tikin ka, ito yung daga. Nagyaman kami iti ang aming bendisyon mo, ang amin nga ba palagay pagpagkaktal mo para kami, iti ni kaya ang amin paragdin mo iti anyaman nga masapon ni iti daw iti biyag nila ito. Pakawarin na kami hapon iti nakabasuran mi, anyaman iti nakarawin mi, iti sangwanang, anyaman iti isasaun mi, kaya na nakapanutan mi, haam mo, pagkatan. Kaya may sampay, dalusan na kami iti nasantuan dara ni Apo Jesus, kaya iti ang amin nga sa mo isang roti patuloy nga magdalos ka kami gapo iti pinagtungpal ni iti amin nga panagsasaon amin nga amin nga ipapagpagang tulungan na kami nga po tangalan nga naka-asid kami ka iti ang ata ti kinasanto iti tunggal na isa nga isang roti iti pagayatang nagyaman kami iti ati karag ni iti pangatuan nga nagan na tinagan niya po Jesus. Amen. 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 Sampay. Ikarag tayo man iti bandiki iti panagimong tayo tamalim and iti protection pagkaulit mo tinagan niya po Jesus tayo karag Jesus, Jesus, Jesus amami sa dalangit kay Panginoon Sampay. Agtuloy kami ngawas asadat kini ka, tadawatan mo nga ron iti pagtulong mo iti pagkapo iti bandigi, iti panagagin mo iti pagtamalan, iti pagdamit ka. Kagawa na kami ng may dupigin ka iti panagsamba nga gapo iti Espiritu pinapudno, taarod, iso iti maadaan iti bukod ni kina iti puspuso ni tulungan na kami protektaran ulaeng iti tunggal isa ken nagrekap sa iti kaidapanuan ken itoy nga lugar iti pagimbungan ni itit mo kada kami iti angeles mo iso kumadwa kada kami nga mga luwad iti tunggal isa kada kami ken kapananutan mi tanuhaan nga panutan ti kabuso iti may kada kami madaan kami iti panakadawag ti kapanutan gapu iti panagsurot iti som gapu iti inspirasyon gapu iti Espiritu Santo tulungan na kami Ama ng may tika dato yung panagtayo ni nga sumod pagkatang at yaman kami mga dati karami itinagan na po Jesus. Amen. Amen. Amen.
dayaw, yung mani, sa tangalan, itutungga may sa panunutan mi, puso mi, nga maitutugin ka, iti panagdayaw, ang dapat nga masapol kung maitutugin ka, kinisong arod nga marapat nga itutugin ka. Awatan naman natin yung panagdayaw ni, itinagan niya po Jesus. Amen. Amami sa dilan, malidayang kumati na santuan, nagan mo, umay kumati pagariang, matungpal kumati pagkaitam, ito'y daga, kasabi. Itid mo kada kami itaraon mi, at tangan daw. Makawanan na kami kadagiti bas pasumi. Akas iti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di na kami iturong itinakaraw pakasuotan. Ilis na kami kiti iti managdagdakis. Takin ka iti pagariang, kinpan na kabalin, kindayag at nanayon. Amen and amen. Magbasa kayo kami, kaya sa mga Wendres. Apo si ka, di pastor ko, at daanin na yung amas sa ko. Iki na lang to ang karutan, paginalan na. Itwila isip, ibusay ba yung kitang dalaman at talinay, idalan na. Ipaan mo kanyak, ibaruwa isa. Harapain na, ibumutot idalan, kasi ka rin.
Bukuran pa ay ingat kita tayo pagkasata sa anak to ang putek at kakakanya. Sa ukod din pastor mo sa lakiban na. May sagana kay iti padayang at pakay kanya iti yung matang na iti kapuso ko. Pinaarulyotang na iti ulok itilana. Ket ang ilipit-yas ti Kopa. Awan dua-dua akong buyog to kanya ti kinipag. Ket ikinamagayat mo bayat iti panagdag ko. Ket at kaingat tuwa kanayo iti bayat ko.
Hallelujah. Ngayon tayo ng mga oras na pinag-dayo tayo ng tama mali. Kaya kumagayo tayo, kararag tayo, iti pagigi, iti panagdadimig tayo, iti sa otiapo, iti kararag tayo man, iti sa otiapo nga maiburay, at magdaan tayo, iti magdaan tayo, iti pa sirip na umawat. Tingkin iti kalawag, iti palamutan, tanurod, anyaman na iti sa otiapo, iti mutiisi, iti Espiritu Santo, kat umay tayo mangag ikararag tayo ng itadibot ni Diyos na sumamburay iti sa otiapo, nga mataason ti sirip, kini pinakamo, at taan iso na ti inspirasyon, iti Espiritu Santo nga sumalagod pangunaan ti Espiritu Santo ti Diyos nga umay pang kasabay iti sa otiapo. Ipukaw tayo mga tinagan ni Ang Jesus, tayo kararag, Jesus, Jesus, Jesus ang aming sa tilangin kami naman, nagyaman kami naman ito yung kalito, yung ito po kada kami, ay nagkaanak kami, tinagpayag, nga makangil, ititimot mo, in lokatag, ikitamangutan kami, isungot atin kami, tatanga maling, nga gigitdan, umaykin ka, iti pinagkamisan, iti Espiritu, tanong ro, umaykin nga, mamisan pahit kita mamagmay iti saong umay mo buray, umay mo kasabaga po iti adito mo lang tamalan kutlo ataman iti kapanutan ni iti tanggal mo sa katamay kinagajay makanod pahit to online nakatuan yung gimong nga maadaan kami tilapayag nga ititimag ti Espiritu Santo iti kapanutan iti puso nga pagpakawaba nga makaawat ti sa og mga isungarod umahin mi itong parin ti pinagpermi ti lagdaw sa isuti mong dalos ti pinagpermi isuti mong dalos ti kararwami nga umay iti dalan nga panakasanto nga isungarod ti ipili mo nga pagkatabi ti amin nga umay ka nga amin nga adati panagad na makasampul iti pagariam, umay iti pagariam. Pero tulungan mo lang iti atipin mo mga buray, nga aso na kurang iti panakamuhan, aso na kurang iti wisdom, iti po kaya dulsire, iti po kaya iti inspirasyon, iti panahon na iti Espiritu Santo, tahan na sarili na bukod iti umay na, isa pa, iti mo kanya na wala iti piksa itinakil, nga mga buray na awan ti pagduluan at kapanutan na taano itilitaglaan na sa og isungarod ta may kasaba umay may kasabakin umay nga may buray kin magmangit iti amin nga aktoy nga sa mga ta isungarod ta pagyatan ni nga mga duluan na kanyama nga at tutulit ta madati panakaawat itong gamit sa kada kami tanong anyaman iti panagbibirin din iti may sibibiyag bay nga hampay nga agturong iti pudno hampay nga agturong iti panakasanto nga panagbibiag kita amamin na gati kuma kita may turong iti lintag nga panagbibiag gapu iti pagkatam gapu iti
alintag na sa ang yaman kami ama, lahat tinulong ti kami, iti nagan ni katuan, ti aming tinagan na Jesus. Amen. So, welcome. Let us welcome the servant of God, Pastor Please. Ngayon pa gumalan ka niya kay aming kausap. Noon pa'y iti bagyo. Ngam iti pamati tayo katama na bagyo. Amen? So nga, ikantay iti paulo na. Iti sarita iti Diyos sa pangandaw. Ay iti pundasyon iti agrumita iti parang masirin sa na. Pundasyon iti pamati. Amuan tayo iti sibibiyag a Diyos. Hallelujah. Kat makipaglupat kay man kanya iti libro iti Juan. Kapitulo 17, versikulo 11. John 17, verse 11 and 12. Okay. Kuna na dito'y nasaan kayo? Ita, umaya kon ka na santuan nga ama. Awan akong itilubong. Ngam adda itilubong, adda itilubong. Ay wanang ngarut ida, babaan, pan nakabalin, itinagad mo, na inted mo kanya. Tapno agmay may sada, akas kadata. Bayat ikadda kadakwada, inayuwana, ida, babaan, iti pan nakabalin, itinagad mo nga inted mo kanya. Sinalak niban ka, sinlaknibang ida, ket awan ti uray may isa kadakwada, anabukaw, malaksid day di tao, ana ituding awabukaw, tapno matungpal, tinasantuan, asura. Hallelujah. Naibang aldaw. Kat, badan tayo di mabiit na parang kararag. Amang isa nila may pundo nga si bibiyag nga Diyos. Kaya adatoy ti anak mo, Diyos, nagpapatuloy, nga daydayaw kun ka. Ita, iti kangatuan nga oras, iti panagdingit mi, iti saritam, ama, iti panangiburay, iti adipin mo, iti saritam, bendisyonan. Pulutan mo, Diyos, ama, iti saritam, tapno, Diyos, iti adipin mo, kithaan nga makaisawang, iti anyaman nga sarita, nga iti bukbukod na laing. Ngundiket, o Diyos, Ama, iti maisawang, iti maiwaragawag lang, o Diyos, Ama, ito niya iglasya. Ikit kita pudno, Diyos, tas kan sinubiyag ka Diyos, ket sinubiyag man garo, iti saritam. Ama, bendisyonan na kami. Iti Espiritu Santo, isuti ang garaw, ket amin o Diyos, Ama, para ka nga makangag, makabuya pa, ating nga preaching, bendisyonan mo, iti maysa ken maysa, agbalin nga biyag, iti saritam, o Diyos, iti amin, nga mangrespetar, ken mangawat, iti saritam. Ato iti tawat mi, iti kangatuan nga nagan, iti nagan nga Jesus. Amen. Hallelujah. Iti agpaypayso nga Diyos, ket dapat nabiyan. Abay, adu, titataw to'y lubong, sabasabali ti object of worship. Kasi naturalmente, iti tao, agbirong iti dayawon na. Siguro, adi may isang preaching ako na, nuhaan nga mai-correcta iti object of worship, maibaw ing iti sabali. So nga nuhaan nga iti sibibiyag na Diyos, iti dayawon tayo kakabsat, mabaling nga iti tapad padayawon tayo gayam kithaan nga ng Diyos. So kailangan tayo nga masigurado na ibagbaga tayo nga bibiyag tayo iti biyag nga pamati, then we must live by faith, we must live by the Word of God. Kuna na iti John chapter 6 verse 63, iti sao nga makautad iti biyag ket sa ulaan nga nagapoy ti Dios. John chapter 6 verse 63, kuna na dito, ti espiritu ti makautad iti biyag, awan apulos ti maited iti lasag. Espiritu ken biyag dagiti insaok kada kayo. Okay.
Espiritu kinbiyag, ibig sabihin, the life. And the Word of God, it is spirit, it is life. Ibig sabihin, out of all the Word, ang aming nasarita ipilubong, ang mabaling ang mga gantay, out of all the sounds, itila ang makaitid itibiyag, kit sa o iti Diyos. So nga, kailangan nga talaga nga maadaan tayo. Adya ngay, talagang panagrespeto iti sarita na. Nga, alaan tayo ato nga sarita na nga haan lang nga, ano nga tatawa, ibagata, apay nga ipatyam ato, surat lang mo iti tao. Nga maawatan tayo, nga haan nga na isurat ato ilang iti tao, iti bukbukod na nga pagkahitan, gamin, makita tayo, nagado iti instruction, nagado iti sa nga talaga nga masupil, talaga kontra, iti bukod tayo nga pagkayatan, di ba kat? Utubon tayo launay, iti sarita iti Diyos. Noong munod tayo iti panakaawat, iti sarita iti Diyos. Makita tayo, nga iti sarita iti Diyos, kit ti pinaka-importante, kit no kasano nga iti spirito tayo, kasano nga iti kararwa tayo, kat talaga nga magna iti kinapudno. Nakaragragsak nga manggan iti may isang tao, nga da iti panagbirok na iti kinapudno. At adyo yung rinudya kasuruan, kuna na pastora, gamin idi na naibawin na sa bali nga dalan. Tatakayat ko nga amon, iti naimbag nga dalan, iti agpay-piso nga dapat nga pagdalanan. Dagita, ti perbero ko iti Diyos. Takuna na iti John chapter 4 verse 24. Siya Diyos nga Espiritu, agbirbirok na, ti agdaydayo kanya, ti Espiritu kinapudno. Iti Diyos tayo kakabsat, kitahaan nga mabalin, nga lukdukwan tayo when it comes to worship. Gamin iti Diyos nga si bibiyag, ang muna, no agpaypayso, iti panagdayo tayo, agpaypayso, iti panagserbi tayo. Kasi adya preaching, itatay, iti main worship, kuna na we must delight in Jesus. We must delight. Nibagada nga delight, maragsakan tayo, nga aramidan, na makanada tayo kat naawagan as preacher of the word, as teacher of the word, kas may isa nga mga nakaagam iti paset nga talagang agisuro ta iti sarita ti iti Dios, then we must take joy. Madaan tayo iti ragsak nga agaramid no asikaman ka agpunpunas iti tugaw, agdalos iti church, agbalin nga ragsak. Takuray siya ng may isang adipin iti Dios, nagapunang iti kasta. Nagrugi, iti panaginaw iti ba barbarunak pa lang, inawang ti kakastoy nga pinggan ta aduna ijay. Ato nga pinggan ti inawang, barbaro ka pa lang ang adi ti trabaho, taga-inaw. Gito mo na nga trabaho, taga-inaw, iti pinggan. So, mura no, inaladang iti music ministry. At di ko ka, ang kumang, iti after that, nagbaling nga kids, newcomer, after that, teens, tapos ajay adult. Okay. Tata, I mean, kung pa rin yun, puro Bible study, intake, hold to. Ibig sabihin, sabasabali nga paset. Okay, sabasabali nga paset, di mabalin nga ministeryo, ada iti tagaluto, okay, ada iti for the music team, ado iti trabaho. Nung itikit kita iti Diyos, kanya tayo, okay, nung kasatno tayo nga aramidan, iti panagdayo kanya na, nga si pupusok, nga si dutungo, ako na nga dundungon tayo talaga, ibig sabihin ay-ayatan tayo ni Diyos, babaan iti panagtrabaho tayo kanya na iti na espiritual nga banag. Gamin, no panagtrabaho iti pisikal, at iti pisikal na trabaho tayo. Okay. Yung una yan, iti pisikal nga boss, makita da, iti tao nga agtrabaho with love, agtrabaho na may malasakit, iti company, or iti trabaho nga tatlo lang malpas. Tapno maka 8 hours, ay maka 9 hours ka lang ijay, tayo ajay, oston. Sa bali, adi ata talaga iti goal na nga talaga nga, ubraan na nga umnog iti trabaho na. Amo tayo nga iti trabaho nga spiritual,
Kit iti pagserserbihan tayo kaabsat, kit itinabiyag nga Diyos. Nga dagiti agban baro pa lang, iti number 1, ngobraan tayo kakabsat, amoy ba? Amon tayo. Kailangan we must dig deeper in knowing God, and in that thing, in that process, ijay nga mangrugi iti managrespeto iti sarita na itang agrugi iti agkaroon iti desire, okay, nga suruton. Kasi hindi pa nagsurot iti sarita iti Dios hangapin nilitan. Tanari ka iti tao nga pilpilitan. Okay. Nga labag gayam iti kalooban na. Okay. Handa gayam nga kagayatan. Okay. Ngayon iti Diyos kung nangarod, ang sublita yung John chapter 4, verse 24, ang pirbiro. So, uray da tayo mat, of course, balukan tayo mat, nagitiad da iti agpaypayso na nga, okay, nga tarigagay, nga makipagdaydayaw kanya tayo. Tanagrigat karot talaga iti magmaagmay maysa. Ito yung pamatihan tayo kitaan nga agmay maysa tayo na. Iti entero nga lubong amo tayo, dagiti agpaypayso, agdaydayaw iti Diyos, kat agpapada tayo iti pagpagdaan. Nailit adalan. Narrow gate, narrow door. So nga di, agpaunig pa lang ito'y talagang one way lang ta. Okay? Signifying narrow. Okay? Baga pwede ito duma, adayo uwan, gamin, adayo pa, iti pagnaan tayo. Tapos makastrike tayo, iti hilhangin. Tano adi pa lang manulang kilometro kahamo kayatan, kasanong tupay. Iti panagibtor mo, no umay, iti paset, iti testing in faith. Ado kakabsat, kadyo ko na nagaro di yung parabola iti Mateo nga, sabasabali nga dala. Ada adi na ano man semento, okay, babato, pagpagnaan, of course, maalat naman ito salita. Okay, after that, kanon mat iti tigabuso adi salita ng kaganda awanan. Okay. At dapat din na bato. Okay. Umay lang ti init. Awanan. Adi tumugtubo pa lang kuma. Awanan. Ta nagpigsa iti init na Adji babato, maperde, adji ko. So narigati agmula iti na bato. Ano? Umayong mga sa bali mo, adji nasisiitan. Kasi, mas makdakli adji siit, kesa adji agpaiso nga, mula, adji dalita. Ado iti mas pakit iti pamati gamin, handa makaigtor. Umay lang, iti apagbiit nga, testing in faith, awanen. Kaya da lang na i-give. Yung isugarod, taapay, agbalin na pundasyon. Di pagtutungtungan tayo tatakit pundasyon, iti pamati number 1, kailangan tayo nga mamaamugang paypayso iti Diyos. Kasi umay man, iti riribo, umay man, iti rigat, kung nanaglogi ka tatatay, ken ka ama, tumangada. Itaklin ko ken ka, amin nga, anyaman, nga problema. Okay. Anyaman nga datagsan. Iso na ito pangitaklinan tayo. Ibig sabihin, iso na ito pagkararagan tayo. Gamin, hantay talaga nga kaya. Nung mga oray mang pay-tupay ni Job. Okay? Pero medyo rigat ni inala na nga ma'am na mga kinangkanya. Iso na lang nag-overcome. Iti may sana. Job overcome it. Why? Why did Job overcome lahat? Apay ka napagtagumpayan namin. Nahabang suna ijay na testing. Gamin, muna iti Diyos. Muna no asin no iti Diyos nga daydayawan na. Ngayon kita tao o may lang tiliit nga panubok. Abay kastoy! Kuna, Lord, kuna na kastoy! Pabasulun na pa'y amin iti Diyos. Iti mapaspasamang iti biyan. Umay ti panubok umuna kumangkitaan tayo kakabsat. Anya ba'y tinagpasulang? Anya ba'y tinagkurama? Anya ba'y kailangan ko nga i-improve? Tatanga, kasi ito mangyari, anya,
iti sirib nga itit mo. Umawag tayo iti Diyos. Kami ni sulat ti bangitin, makaitan iti sirib. Tapno, amo tayo anya ba iti response, the correct response. Anya ba iti agpaiso nga, obrahan tayo. Gamin, in the ministry, hantay nga malahantay nga mabaling nga excuse or hantay mabaling nga maadaan iti ministry nga awang problema na pulos. Gamin mo kasta iti ministry, delegado. Ati ministry ang problema na? Delegado. Baka ngayon yung iti ministry. Ang problema me. Okay. Yaman mo tayo, nga no, iti Diyos, iti kakampi tayo kabsat, at nakabusog tayo. Matik ata. So, pilyan tayo na, no, no asino iti pag, ajingit talaga lang patyan tayo. Asino iti dapat kakampi tayo. Amo iti Diyos, no asino iti kanya na. God knows what His. No asino iti kanya na. Isagurod ko na iti Efeso 4:13, kailangan nga maselyoan tayo iti Espiritu Santo. That is the mark, the seal of God's ownership in us. And if we already receive the Holy Spirit, then we must be led by the Holy Spirit. To be led by the Holy Spirit is a complete surrender. Nga haan nga iti bukod mo kakapanunutan, haan nga sikat ti masurod kapsa. Mamin ano, even in me, talaga nga, umay iti paset nga, kailangan nga i-give up ko, yung bukod ko nga kaya. Bukod ko nga pagayatan, tapos masurot iti pagayatan ni Diyos. So nga, kailangan tayo talaga ay panakidangadang iti kararan kami in prayer, talaga nga iti guidance iti Diyos kit umay. Ito'y nga lobo. Okay, subli tayo na. Okay. Kuna iti Roma, chapter 1, apantay dyan, 19, hingga 22, makipagbasa kay kanya kakapsat, Roma, chapter 1, verse 19 to 22. Kuna na dito eh. Dusangan nila iti Diyos, tanalawag kadakwada, dagiti mabaling nga amwen maipapan iti Diyos, tati Diyos metlaeng tinangilawlawag kadakwada. Manipod pa iti pinarswa ti Diyos daytoy lubong, ti agnanayo na pan nakabalin ken kina Diyos na, uray saan a makita, mabigbig ken nalawag a makita, babaan kadagiti gapwanan na, isut gapuna apulos, nga awan iti mabalinda a pambar. Amuda iti Diyos ngem dida agdayaw wenno agyaman ken kuana kas maiparubeng nagbalin ket di nga ubaw ti panagpampanunod da ken sitnget ti linaon dagiti isip da. Okay kakapsat. Iti tao kuna na ditoy haan ang mabalin nga mailibak nga handa maamoy ti Diyos gamin nalawag. Even God's creation declares His glory. But people, because of their futile mind, ay ubaw nga panagpanunod da, handa nga bigbigan iti Diyos. Dahil iti scientist, kung na agpirot da iti sa rason. Rapto ba irasonan da? Nga naaramid kayo iti earth because of Big Bang Theory. Okay? Ngayon iti tao nagapu iti apes, kaya yun? Si kayo ano sa kaya yun? Okay? Kaamok talaga po. Okay. My ancestor is Adam. Okay. The spirit given to Adam in Genesis chapter 2 verse 7 is from God. Therefore, I came from the living God. Okay. Yung to kaya yung ti ancestors yung kasjay from the apes, then so be it. Okay. Takuna iti Diyos kuna nalawag. Okay. Nalawag. So, awan ti maiparme. Awan ti mairason iti tao tunuan at the judgment time sumango tayo iti Diyos. Hantay bali ni rason handa kami gamin ang ammo. Because every man is given the chance to know Him. But if we lose that chance, it will be forever for us into eternity. Either hantay nga maala ajay nga chance
no ma-let go, iti tao adi nga chance nga makaamuna, iti Dios nga pudno, then amo tayo iti papananda. Apa iti may bagong ata kakabsa. Iti pamilya, okay. Inikan na kami iti gabi, iti chance, tatlong hamamuso lang nga si pupudno. Tinagan na ko, nagulugi nga nagsirbing, ngayon ko na makita tayo garod nga, iti kinakurang, iti panakaam mo, lack of wisdom talaga, kaya talaga nga, ado, iti panagkurangan, iti parang ministeryo. And that's the start, na talaga nagkararag na, iti pupuso nga, ama, gamin, no agpakantaak, amuyo ba nga kanayon nga aruming rin kanya, iti John chapter 4:24, uray may napunpun no amin nga tattao nga nagaduda, nga iti sangwa na pakpakanta ng iti, di ba, song leader ng iti Ilagan. Okay. Talaga iti ka, talaga iti Espiritu Santo ko na naagbir-bir na, iti agdayaw kanya, iti Espiritu kan kinapudno. Of course, God allowed me to understand, awampay, kuray may isang awatan na iti nagdaydayaw. Iti na kang sangsalit. Kat amaan niya garo ti abraan mi, tapno ka maawat mo yun, iti panagtayo ni. Suruan na kami. Siguro ikan na, ti mga suro kanya, tapno mamon mi, kung kasanuda ka nga madayaw, iti in truth and in spirit, ijay kamsal. Ngayon ti Diyos nang arami dito wagas, tapno umunag pa, iti panangkamong iti Diyos. At iti adipin na, nga damit puso na iti kinapod mo, ngayon sumo lang iti nagisuro kanya mi. And here we are now, being used by God to teach and to preach. Iti trabaho ti adipan iti Dios mangisuro. Haan mi nga trabaho nga mailigtas iti tao. That's the God's work. To convict every heart. That is God's work. That is the Holy Spirit's work, not ours. Isu iti trabaho ti maysa nga adipan iti Dios mangisuro. Mausar iti biyag iti maysa kan maysa mga pararang, mga talaga mga ipasindayag nga iti Dios tayo ket nabiyag. Hallelujah. Ketata anya garod iti iwarwaragawang tayo. Adu iti mga suro-suro ng kunana garod. There are many, di ba? Ado iti wolf in sheep's clothing. So nga, nadagsan, nagijay balita nga, pastor kasto inubrana. Pastor kasto inubrana. Nagregat lang aro doon. Nga isuro ti ka na putno, to nagbabay ti panagkita na lumamun sa iti may sa pastor, ado upay, nagijay peke ng mga tir-tirti. Yung kas kakwartaan palang kapsat. Hanggang po nga, ada iti peke ng kwarta, kita po sa kwarta. Money is the currency. Philippine peso is our currency here in the Philippines. And we have to use that. Okay. Ibig sabihin, even though there are many fake ones, we must still preach the word. Gamin, edi ni Isaiah, ang tawag ito, ni Elijah. Madadagsinan, kunana, kukayatan, kaya nga patayan, kunana. O kaya talagan, yung kunana, at dapay, in reserve ko, nga nagtayaw kinipaal, nga makatuhan niya. And I'm praying for that. The thousand of people nga haanpay, nga kanya iti jablo, nga mabalimpay, nga makikadwa, iti kinapot mo. That's why we must continually to preach. And pagyaman ang iti Diyos gamin, He moves in His ways. Haan, iti bukod tayo nga buwagas. Iti agtagumpay gamin talaga. Gamin, kanayon ang ipapakita kanya mismo. Nahangasi ka, shock. It is not you, it's me. So nga, kanayon tayo nga agpatuloy lang. Gamin natin kaya iti Diyos. So minsan, nato iti pakadagsanan. Siyempre kumita tayo. Nagijay, imuna kanya tayo nga adi pa rin Diyos gamin. Istorya tayo iti mapaspasama.
Tatay iti pa ministeryo tayo ang katawad ang ijay nung una gamin amuda gamin naranasan na. That's why experience gamin talaga nadagsen ata. Iti experience gamin in the Word, experience in the work of God, kat talaga mausar iti amin, tapno mapapatid ka tayo. Kung nanagal iti Romans chapter 8:28, all things will work together for the good of those who love Him. Ibig sabihin, na minsan, at daman iti pasad, at daman iti pasama, ang kaslan mati. Iti sang wanan tayo kakabsa, nga am-am tayo iti Diyos na pinati tayo. Ang talik tayo ng takanya. Normal nga adu iti mangperdi kanya tayo. Normal nga adu iti against kanya tayo. Why? If you are truly holding the truth, then adu iti kabusor mo, ket ata nakabusor, they are the ones who wants to destroy the light in you. Isugurod, kanayon tayo nga mapalagipan iti Diyos tayo ket sibibiyag. Amo yun ang apay nga impatulod iti Ama, iti Anak, iti Lubong. Gamin, iti Old Testament, ito susalin iti Diyos, iti anghel na, nga iso iti mediator to the prophets, and the prophets to the people of Israel. Tata, okay, niya Moises tupa iti, nga makilanglangan iti anghel iti Diyos, okay? Nga iso mangmangtal iti instruction, kabutong launa iti tao. Okay? Kuna na di Exodus 23, verse 20, 21. Okay? Pagbugngan talaga, iti anghel, iti Diyos, gamin, iti nagan iti Diyos, kaya da kanya, hanap pa kauna, iti panagpasulan nyo. Gamin, anya lang iti naawat ng command, isulang iti patupad na, patukar na. Tata, nakita ni Diyos na awan, iti mga perfect, adi law of Moses, adi 2.10 commandments, at iti mga perfecto, ita, adi mga perfecto, di man ka, nadagdagsin kanya tayo tata. Iti murder, iti New Testament, makaungot ka laang, nakapatay ka. Mano pinatay tayo? Okay. Ini lalaki, wala iti babae na kumita. Lastly, okay. Oh, nagbasulan. Okay. Grabe adyo. Ibig sabihin, even sin in the mind laing basulan. Katumbas adi physical. Okay. So nga, apay ta kanayan tayo agrepin. Apay tayo kanayan tayo agdaw, hindi pagmakawat. Gamin, adoy di pagkurangan tayo. Ay, di matatay minsan, pero may panagbasbasol na. Itiniwan tayo minsan na kontrol na, pero may panagbasbasulan na lang. Di panunot tayo, pero may lang. Okay? Ang negatibo lang ating panunot, awanan. Nagkurangan iti pamati. Basula dyan. Okay. Tata, siguro, kailangan dagwid halimbawa, kanang ang negative thinker talaga, kailangan nga mapalagipan, if you are always negative, then you are lacking really. Okay? Kasano nga in-review talaga ni Jesus na adipan na. O na kayo nga awan, pamatayo, o na gaminhan na gamin nga mapatak siya hindi. Adi demonyo di at adi epilepsy na nga ubing. Okay. Iti inain parangawang, iti anak nga nagan. Kuna na iti John, at paantay di exposition tayo na. John 17, nato yung tikayat kung ay puntos talaga. Tatlo awatan tayo. Damin ado iti hanga makamu ito. Ti amuda kay amuda, iti panday tayo dangang kapsat, utuban tayo kumaton. No magagan tayo ating nasarita, tata, limbawa na dati baka ng tata, kasla kumontra di una nga nangagang, agkararag tayo nga maadaan tayo iti panunod, nga adda iti pankawat na babayan iti Espiritu Santo, babayan iti kinapotno. Kung na ito iti verse 11, ito, umaya kon kan ka na santuan nga ama. Awan ako iti lubong, ngam addada iti lubong.
ay wanam nga rod ida babaan iti pan nakabalin itinagan mo. I want ni Jesus Christ the Son, agkakararag ito'y nga paset. Iti John 17. Ikarkararag na dagiti disipulos na. Kuna na umaya kon ka. Kat ida, isuda, ada na pa iti lubong. Ikararag na niya, ay wanam nga rod ida babaan iti pan nakabalin itinagan mo. Iti next ko na nga inted mo kaniyak. No mapanunod tayo atoy nga verse kansa, tantay ba nga makapanunod? Anya ba iti deep meaning na atoy? Tapno ag may sada akas kadata. We want to be one with God, then we must accept the name. And that name is the name Jesus. Kuna na pa iti John chapter 5 verse 43, I have come in my Father's name. In Matthew 1:21 kuna na, panaganan da isuna nga Jesus. Jesus ay panagan na adi maladaga. Ngobe. Okay? Di pas nga may pasngay kini Maria. That's why if we truly understand John chapter 17 verse 11, maala tayo, protect them by the power of your name, the name you gave me. Therefore, no adda iti umunit tayo panakaawat, the name Jesus is originally the name of the Father given to the Son. Normal. Nowadays, di ba? Tinagan. Okay. So nga, iti amam, asino di kim milala kanyam. Okay, nga anak na ka. Tata, amo tayo. Nga ni Yesu Kristo, kung natin John chapter 1 verse 18, naggapu iti ama. Okay? Isuna naggapu iti ama. Kaya kung natin John chapter 1 verse 14, okay? Nagbalin nga tao. Physical. Inalan iti forma iti tao babaan na ipasngay kini Maria. The conception na, ang natural conception na. Okay. He is conceived through by the Holy Spirit. Kasano mangyari? Ububraan nagrutatan at the artificial insemination. Okay. Anila maawatan na yan. Okay. Nga, di ba may mga surrogate mother na ngayon? Anila maawatan na yan kasi nang nangyari ni Maria. Mary is never connected to the composition of Jesus. Naging term pa ni Pastor Raymond kasla ngay ko bukid nga na itanim, okay, tapos ang bunga, okay, like a soil. Kasi nga Mary was chosen, okay. Of course, hamang agpili iti Dios iti babaeng hana nga agdayaw kanya na. Ibig sabihin, Mary met the criteria. Okay? Of a righteous one. Being righteous because, of course, He allowed His Son to be born in her womb as a virgin. Awang kahit connection dakin ni Jose. Kaya ni Jose, di ba kayat na nga makipag-separate na ni Mary. Ngayon ko na iti anghel kanya nahaan. Gaming what she is bearing is from God. And do not touch her. Nakita instruction kanya na. Tatakapsa. I want you to be blessed. Kahit kung maada kanya yun, ti umdo nga bendisyon. Iti bendisyon nga panakam mo, iti umdo. Nga nagan iti Diyos. Kuna na pa iti Filipos chapter 2, okay? Verse 11, itinagan nga kangatuan. The name above every name is the name Jesus. Pagrukbaban, okay, 10. Nagrugit tayo 10. Okay. Inikasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus, agparintuming dagiti amin ang parswa sa dilangit, dito'y daga, ken iti unik iti daga 11.
Ket sila lata nga ipabla kay iti amin nga tao ani Jesucristo isu ti Apo apakaiday-dayawan iti Ama. That is why in John chapter 14 verse 13 and 14, when the Son is glorified, the Father also. When we ask in Jesus' name, okay, and we are answered in our prayer, is for the glory, not just for the Son, but glory also for the Father. That's why they are one in name. They are one in glory. Okay? And if we want to be one, then first, kailangan tayo mamamo na sino tayo agpaiso nga awagan tayo. Na sino tayo agpaiso nga Diyos nga awagan tayo. Nagawin ika tao sa pasabali pa inanagan ti awagan da. But call the name Jesus and you will know. Last pandemic time, at may isang supervisor na tawagan through phone, kung kumusta kami at the symptoms na for COVID. And then, perfect sangitin ko na nagado, inawagan ko nasa santo. Awang mangyari, isang sangitin. At daan lang iti mercy and love for that person, kuna, karot, ma'am, tulungan na kay ti kararag. Ni madalang iti consider ta, dalang ti ipagakanyang. Garot, inawagan, tinagadungan, dadumang nga sa santo, awan tinangyari. Itagarot, iti awagan tagang nagan nga Jesus. Tay pagkakanyang ata itinagan iti Ama, iti Anak, iti Espiritu. That's why when we call the name Jesus, you are calling the triune God. Of course, they obeyed. Kuna put it on the speaker. And kuna agawat yung pamakawan. Kinadwa ko nagrepent only through phone. And after that, I prayed for them through the name Jesus, by the power of the name Jesus. Iti testimony na kunana, pero mi, sumsumgar kami habang nagkakararag ka, apay kasi check kararag mo. You know the power in prayer, in praying the right name, the true name of God. Hindi hihiyain ng Diyos ang matotoong nananampalataya sa Kanya. God will never put His name into shame. That's why if we bear the name Jesus at nilalapastangan tayo, then it's their loss. The testimony was after, enough na. Thank you na sila. After 5 minutes lang, nag-chat ko na, nurse, thank you so much. Haanan nga marigatan nga agangis iti asawak. Kasi that time naka-oxygen na siya. The next morning, okay, kinabukasan lang, tanggal na po ang oxygen, okay na po sila. Thank you, Jesus. And I sent them to a laboratory in St. Luke's for them to be tested. Negative from COVID. And that's all praise in the name of Jesus. Sa balik ang iti religion da, ngamuad ta iti ang nakaawat da, it will be a testimony for us because that will never be erased. Anyaman nga panagministeryo tayo, babae ni tinagan nga Jesus, that testimony will never be put to shame. It will always be written in history. Okay? It will be a testimony of faith in Jesus. That's why I encourage you, brothers and sisters, you want to have testimony in faith, ask in the name of Jesus. Aji mo lang itikararang ko, Ama. Ikanak ti barong nga ragsak. Ikanak hindi adupay na ragsak. And that ragsak nagpaypayso to the light in Jesus. Makipagtrabaho pa'y ganyan. Hallelujah. So nga, sugyanan tayo, aji title ko na nagkaroon amon pa, ito si bibiyag na Diyos. Number 1, how can you be right in worship if you don't know the true God? Kasano nga makapagdayaw ka at Espiritu kayong kinaputno, hamumat garod ang amoy ti Diyos. In Athens, ni Pablo, kunana, anda na yung inscription kunana,
Tudaan ada di altar, ada di offer dadjay kunana to the unknown God. Okay? Kunang nagrod ni Pablo, I know you are very religious. Aurora, you are very religious. Philippines, you are so religious. But do you know truly the God, the living God? Sa Tagalog kakabsan, nagkararag tayo. Nagkararag tayo mga iti entero ng Pilipinas nga maamuda iti Diyos. Bayat ang tapay iti panawan. And we can also pray for our specific family, for them to know, for them to be given, that they will not lose the chance, for them to know the true living God. Let us call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. Holy Father, we are here in your presence. Ama, datoy kami di presensya. Bigbigyan mi, kasi kalain itinabiyag nga Diyos. Nga itinagan nga Jesus, nagan iti Ama, nga itinay iti Anak. Therefore, we call unto your name, Jesus, have mercy. Have mercy in my family. Remember my family. Remember my relatives, Father God, in Kamita. Iti panawan, iti paset, Father God, nga mamamuna ka. Ama, remember this place, Aurora. Ama, nga maiya po nito'y, Father God. Dagiti anak mo nga daw di sa mga Father God. Iti paset na pa'y nga ma, aday iti tarigagin nga mamamuna ka. Kat Ama, o Diyos, iti entero nga Pilipinas. Dagiti outreaches ni, iti taguluhan. Father God, I pray, O Diyos, Ama, ikabisuda. Father God, Jesus, iti pasat ko mapapunta ka. Father God, si kahit di mangilatag sa mga Father God. O Diyos, iti aramin dyan. Iti pagkasinan, O Diyos, Ama, in Orbis Conto, Father God, have mercy on them. Father God, in Pampanga. In Ortigas, Father God, dapat ikabsat ni dyan. Father, even, O Diyos, in San Jose. In Quirino, Father, even if God, ilagan. Ama, ikararago, patuloy rin sa mga ngayon ministeryo rin sa mga pangiwaragawang iti kinapudno kaya't haan rin sa mga parigal ngumibat haan rin sa mga parigal ngumalpas ingano rin sa mga parigal Jesus ito udi iti angis mi kaya Diyos iti kararag ko nga nagito'y nga adda kanyami rin sa mga ngayon pakaamom kanyami nga kinapudno kaya't maipasa mo iti adupay o Diyos tapno adupay medgaro rin sa mga parigal ti makipagkaykaysa makipagtulong mo rin sa mga parigal para o Diyos kumadupay, iti makamamugan ka. Kaya o Diyos, padayawan ni agyaman kami. Iti protection mo, o Diyos, imay man, iti bagyo, baba, iti papaset, o Diyos, Ama, iti tama aldaw, iti panagdaydayaw, nga natoy kami, o Diyos, Ama, nga padayawan na ka. Tapos sika iti protection mi. Sika iti Diyos mi, paragan nga man nakabalin. Kaya o Diyos, mamati kami, nga iti sa lakdib mo, kataday, iti mais ken maysa, nga nang respeto itang aldaw mo. Kaya o Diyos, garon, paragan, iti panagawan, iti kaabsad mi, kaya rin sa mga paragan, itang may isang alawas manan, o Diyos, iti protection mo, kit maaday, iti amin nga kapsat mi, o Diyos, naaday, iti panagrespeto na kanyang ato itinawag mi, itinaga ni Jesus. Amen.